Yes, bear poet twal down dudu malubulu television. Lok mo watika lubune era ye la tela mo ma uchum me beru la member me parliament ilo ba chuli ka kan ko ti ko me dir tutwal donc ko enoni wate mo coupe bene kwere tika lorne me buora ko ti ko me ni anu rapping la tien la megumo wano tie kana lugu kedme lugu loke wachere police metem lugu loke bene da police yene dano ni o ni ki rapping en donc anu di wano bi confirming ka chel ki report mano doctor bi kati kwere chi wano bo wa ini ngeo mabe dano ni da wana no come o emetika gwejo tika wano wore ki en way rapping en ki chagati wore kan wen bu ke kan tie chien wen bu ke kan ti ye wiye gi chelo en way gi chela bien madong mutemo nyuare oni kar wo do biru ka lwen bene kume dano mo makape ki konyo loketo rano ata bien ngati tika mi obora kume kidman waju kwere tika mi obora matek tutwal likom en la mego anuni don la mego de kapeki konyo payo bi beru yot but wo miru wakil wo win loki bot police ye wax story en ukati amalen ada down tika mero meo anga anuni ngecheno riputo be karo kere piando ngente ka wajanio gitika balo nye take karo kilo kero defamation dok be wanongyo ni chektie wabina nika wakati ki story yaroni wakati kere iyo maupore iyo mabe tutwal wek ininge anga mutimo gini anuni watika mete ki kupe ki police ma wachiaro kama ngate ni waicher reporting case anuni iye ada police officer moma kwa yini peki tujinga umoro ada ni la meguni ubino la meguni bene waju ni bone mai lunyo dano ni do dunyo kere chagate kama temo rapping ane yene so bon eno ni judong ti police so daktari pa police ki daktari mano daktar pa kamente kadnem geno moko gini enni ci dano wa binge yone kore ki kore bo qawno de winyo lokeo ichalo wak monyi or poklo ngea kamo ban puruti mete ki lubune wa keliri bat genu time dano mo chumme beru MP kuina yorem utimo gini walo bene kwede dong bat wamir wakati ki version palok meno police bi katikere ki kum ngoma dakta bi wajune kachi ada ki rapping nyoko barawano me kumi dujutie menen mere makume enoni gen maini bi ngeyoneo mano peya chabet en youtube ini bi ngeyone kore ki kore